Lugari de Marseille a maqueu de Cuculum. Un bel jour d'estiu vengué a Cuculum un gari de la vila. Se vezier de lun qu'era pas com aqueli d'ici, bor que l'embraia e alisca com un ministre. D'esempel lo matin, barulava din lo village, que cercava un ustau a crumpa per venir passar sei congé a la campanya. Es ensin que rescontré un vieil gari del país que s'acampava del Lubelon, montavia fa camin tot lo matin per estremar son ustau fuosament de boni causa qu'havia rapugada. Aqueu de la vila venia de Marseille e ben segur havia pas crenta d'engajar la conversació sense retenguda amb el premier vengu. Però anedia també saludar lo gari campagnard que arrivava proche de l'estan au mitan del village, s'abbiassa su l'esquina. «O cousin, vezi, a tei braies estrassada e tes escrogausi que ses ben d'aquí. Alors diga-me se coneixes pas un ustau ou une bastida per vendre. Cerque quauqueren de ben plaçat, de bonne facture, prou grand amb un jardin, une belle fiste, et surtout que me vendrie pas trop cher.» «Bonjour, mestre», respondigué lo pacan. «Vos que marques tan ben amb el peu que l'usa qu'avesme de sente bon, sou ben honorat que me parlessias del premier cop que se rescontren. De suite, vous podi pas ensenyar d'ustau de bastida que vous podrien faire lo biai, mais vous prometi que li vau pensar. Se n'en sabi una, segur que vous l'ensenyarai. Per accord, me faudria que vostra adreça per pos que vos escriure.» «Vai ben, vezi que si és un bon parpagnàs. Te, mon adreça te la vau donar, e mies qu'aco te vau menar a Marseille que li si és jamai anar de ta vida. T'inviti a mon ustau.» Aco fugue una bona suspresa per lo gari cuculonen, e zau, ben content d'anar a descobrir la vila amb la mar. Arriva a l'ustau del gari marseiès, budiu que pantai. Tout era ben en ordre, e l'escuba havia même passat en li canton. Mancava ren per lo confort, de seti de partout, amb de coussins espès, per pas mancar lo cur de ciutadins, que se son jamai assetau sou sur li caiau. E puis, quand vengué lo moment de passar a taula, fugue una festa, amb renca de boni causa, que lo cuculonen coneixia pas. Des pâtés, des saucissons, des peix de toute mena, des fromages, des bons pains et des gâteaux. Rien que la vista de la taula te levava la fam. Just venient de s'assetar per començar l'abombança, qu'une porte fugué d'ubert a me fracas et que hi hagué d'un cop gran brut en l'appartament. Monsieur lo beugari de la vila fugué esfraiat e diguent s'esbignant din un trau. «Veneleu, col·lega, que és li patron que s'acampon e se n'en feia menjar per son xin tan marí.» «Aquel em pega, jo vos cresiu en que vostre, e me pensavim un pou de jalousie que manjavias 2 cops per jour tot ce que hi vi sur la taula.» Fin final, me'n torni de suite ben volontiers en comiu a Cuculon, même que si un marit ustau entre l'estable et le galinier, et là podrai menjar ben tranquillement de rapuga, chaque cop que le ruscle me vendra, et surtout, sense guepau de cou que siegue. A mi mies viure din un pitjun endrec es miu, puleu que dins un gran deis autre.